nakweyiphi situation develop ebuKristwini kulandelweni kukaYesu zimfundiso ngemfundiso. So kwacaca into bake make kuyohlalwa kula nkomfa yaseNike go 325 AD ukuze nje kuthiwe resolve lento kuthiwa Arian controversy. Uzayudikaniswa these strands inzoba kuzobakho into based. Into ebalulekile ngifuna uyi-emphasize isivumo sokholo is based eBhayibhelini almost fully. Nanso into ebalulekile ngayo noba beyamkela noma beyamkeli expression ke ngoku yabantu i-response kwimfundiso yebandla kwimfundiso yeBhayibheli imfundiso kaThixo indlela abaresponda ngayo babakho zo understanding zahlukeneyo kodwa ekugqibeleni into esiyibulelayo ephansi isincedise okupheleleyo mhlawumbi ke to an extent ile creed yokuba siyakholwa iyenzekela hierarchy qale kotata itsho ngoThixo the creator is le creed yethu page 108 imchaza uThixo kodwa ifocus kakhulu yethu ngoba asinomazi uThixo ngokupheleleyo sikamaziswanga unyana and umuntu omazi uThixo ngunyana njengoba unyana esaziwa nguThixo kunjalo nje uba ngunyana wakho akho nto imnandi njengoba andikanoba yintombazana akho nto uyayithanda umuntu ngokuba kuthiwe hey wanguyisehleli anjalo na I assume ke kwabantu bangendile kuthiwa nguyisehleli because that sense ikwenza ube so secure in your identity, you see. So kwanyanzeleka into bakokuqala masamkele uYesu simamkele uYesu njengomveli ezulwini. Yabona for instance in this lesson namhlanje kule evangeli kukhwirishwa lento yokuba athi usisonka esiphilayo wehla ezulwini ubumuntu angedla yena uthi sisona sonka sivele ezulwini. Yayiqonda mosiba iyodwa nje lonto presenting a problem kwe understanding yomuntu ba kanjani ngokuri uthi masibe ngamazinga sitye umuntu, you see, all those kinds of things. So iyasidibanisa kakuhle noba abantu bayithi ngamakatolika abantu abathanda le nansekele creed nokuba kuthiwa zi-Protestants ezitheni kwazi kwathini because bakhona abangekayamkeli nabo la creed. Nangani bethi bayamazi uThixo kunjalo nje lo Thixo simazi udalileyo kodwa sikhona indawo ezahlukanayo kwakuzanywa ke ngokudibanisa. I believe it has stood the test of time le esisivumo sethu. Now namhlanje ke besesenzile ke zonke indawo zokuqala zala hierarchy bengithethe ngazo. Ndirhalela ngoku le part ithi ngenxa yethu. Nansi into ndiyifuna uba uYesu akezanga kathunyelwanga emhlabeni nje kuba maka aphume ayofumana kuthiwa ndoqaphume uye holiday kuba iplanet yakhe kuba khona into edalwe engadabanga nguye, you see. So i-area yakhe indawo yakhe nophumelana kwephi indawo kunefama ngapha ukuthi hayi ake ndiyophola ngapha ngasezinkomeni zami uba unenye into ngapha uye kuyo kuthiwe obani kwakuthiwa uPeter Botha abalapha ewilderness ngexesha elithile ndizazi ke zaseMerika ikhona niyaseMerika ikhona niyamanye abantu abaphezulu abaphola kuzo xa suke besawuzipholisa zindawo zabo. Akezanga inxaba indawo yakhe umhlaba uze ngesizathu sokuthunywa athunywe nguyise uba makenze ABCD, you see, angenzi yakhe just because he's part of God, of the Godhead, but enze into ayithunywa nguyise. In this particular case yiyokuba kungenxa sizathu somuntu
You see, that's very significant. Ngenxa yethu. Mhlambe maniqale phaya phezu anonatsika. 108. Paragraph yokuqala sithatha ngosiyakholwa kuThixo omnye. Ninzi ke i-references esingazenza, but ixesha lifutshane. Siyakholwa kwinkosi enye, uYesu Kristu, okuphela konyana kaThixo. So ke wazalwa njalo njalo, emphasize, identify, yamxela uYesu le creed. Kodwa ithi ke kula paragraph isemva kokuthi emunye noyise zonke izinto zenziwe ngaye. Funa ke le ndawo uthi ngenxa yethu thina abantu nangenxa yosindiso lwethu wehla ezulwini. Very important. Ngenxa uYesu uhliswe, uthotywe, uthunywe nguyise ngenxa yethu. Not because bekufuneka uthathe holiday kwenye yeendawo, zininzi holiday resorts zabantu abatyebileyo. Hayi, ngenxa yethu wehla ezulwini. That's the first point. Uthi ke xa ethetha uJohn esirekodela athi weza kwabakhe. Now la kwabakhe, of course, umbhaxa kwabakhe ngokuba ingabantu abadalileyo, kwabakhe amaSirayeli ngoba iBhayibhile yamaHebhere okanye yamaSirayeli ethethe ngoMesiya. uMesiya ubesiza kumaSirayeli because are lost ngoba uThixo bewakhethile phakathi kwenhlanga zidalileyo, wawakhetha into yoba aqeqeshe uluntu lonke ngabo. Bamreject. Uthi uThixo wayengayazi loo nto uzawureject, wayazi, but ibiyiplani yakhe. Bamreject. Mhlawumbe bengamrejektanga, ngesizindwayi nje nathi thina so-called ntlanga, ngoba we were foreign to the promises kaThixo owaziphromisa nawazibhambathisa no-Abraham. Asiyonzala ka-Abraham thina xa sithetha ngokwasenyameni, asiyiyo inzala ka-Abraham. So amadinga awayenayo uThixo no-Abraham nenzala yakhe, we're not part of that. We're not part of that. Yilaa nto besithi ekuqaleni sithi besifudula sisebumnyameni, sihambe bumnyameni. Bayamazi uThixo. Yile nto bangafuni umamkela lo. Yinto yoba uthetha izinto engangazithethwe ngo-Abraham. Because u-Abraham uqobo uba bebesagcinene noThixo, ubanikane zonke ezivele kusezikhona imani. Babedla imani, liqhayiya, it's a pride yabo. Into yoba bona babenikwa isonka nguThixo directly, and therefore bacima babhetele. You see? uYesu kufika kwakhe, ifocus yakhe kukutshintsha loo mentality. Tshintsha loo mentality into yoba uthi xa ethetha athi ngaba abesibaya. I-first choice kaThixo uba makathathe le nzala ka-Abraham. Kodwa uthi zikhona nezinye izimvu ekufuneka zizodibana nezimvu zibe mhlawumbi mnye. Kodwa ka uhla ngenxa yethu. Cela uthetha freely ndingabe ndizawuyenza le nto ye-goats ndizidibanise because moshela ixesha. Athi okwesibini, ngamandla ke kaMoya Oyingcwele siyayazi ke nathi into yoba uThixo wathumela uGabriyeli kuMariya, awunjalo? Wathi ke nakumyeni wakhe to be kuthiwa yintoni laa nto, ifiance, wathi kuye le nto ayithweleyo wena sucima ikhona indoda
aboneyo nebhetela ngamali. Kungenxa uba uthwele ntoni umoya oyingcwele. Now, ngamandla komoya oyingcwele, 2, wazalwa intombi uMaria. We believe in that. And we celebrate that. Ngoba yonke la incarnation inemini kuthi into ba uThixo uyakwazi ukungena emntwini amgubungele ngobungcwele bakhe xa umuntu esubmit avume into ba uThixo amngene abe kuye noba unesibeleko noba unasibeleko uThixo uyakwazi bawuvuma angene kuwe ngepower yakhe, because ayikho into ekuthiwa impossible kuyo. Itsho iBhayibhile le nto isithi impossible, hayi yile nto uvela athi ngena kwenzeke. uMaria kwavuma wathi makwenzeke kuwe ngokwelizwi lakho. Woyisakala, woyiswa yile nto engaka, waxakwa ke kuba uyakholelwa kule ngelosi ithetha le nto. Iyakwenzeka njani na le nto ndingazani nandoda? Kodwa wathi makwenzeke. Into ayifunayo uThixo ke kuthi kuba samkele unyana wakhe, sithi makwenzeke kuthi. Xa ndishunyayiswe ndaxelelwa ngaye makwenzeke kum. Sele khona bekela phi uMaria wayengekho nobokho lo muntu akanamfanekiso wale nto. Ngihamba ngazi noba zithini ii-processes zokukhulelwa ngaphandle kokubona phaya engayiqondi into uba ozeke ukuthini nokwazi kwathini. Of course ke iculture yayichaza into yoba awunofana ukukhulelwa ungadibananga nendoda, but wayazi uba uThixo xa ethi kuzakwenza ngohlobo mandinikezele ngam. Theni le nto sesimazi thina uYesu kodwa kunzima unikezela ngawe, enzela uThixo enze ukuthanda kwakhe ngawe. Theni le nto ufuna unikezela kwizinto ezifuna ukwenza into ngawe, uvume nawe, and at the end of the day zekudestroy ngenxa yethu. Wavuma uMaria. Okwesithathu, siyayazi uba wevuma unzima, but ithi ke le Creed, ngenxa yethu wabethelela emnqemzeni ngemihla kaPontius Pilate. Ngenxa yethu, in other words, is emphasizer into yoba we were contributing or we continue to contribute ngola hlobo abantu kwakuzalelwe phakathi kwakhe uYesu. If we reject the Son, we reject God. There is no other way about it. You reject the Son, you don't accept the Son. Awuniki indawo yoba abe nendawo kuwe, awunasabelo. Noba umazi kangakanani uThixo, awunasabelo kuba bangazinyani. Iyakwaba I am besithethe ngabo ngaphambili basixhele ngoba uzowutolika la I am uYesu. Mfitshane ndiyafuna uyisummarize ke ngoku le nto. What am I saying? I am saying God in his wisdom felt that emveni kokuthumela abaprofeti bachaze ngezinto zasebukumkanini, abanye balandele lo mzuzwana esiqanaqwana, kodwa baphume endleleni ngenxa ba there is a competing power. Khole power yahlala apha enguzungula iqhele wathi akoyiswa
kodwa yo usizi lwabantu basemhlabeni nyani ke yacaca lokho. But the important thing is that we must know that God released his son to come, one, to reveal him, amazise uThixo ebantwini. Two, azama abantu babuyele kwimeko yokuqala, kwimeko yokudala kukaThixo, kwimeko ye-empowerment, kwimeko yokunikwa iwonga loba yonke indalo idominatwe ngumuntu. Yonke ipower esayinikwayo ekudalweni ipower eno-exerciswa nguThixo kuphela. Yiloo nto ke iBhayibhile kwenye indawo ithi njengoba uThixo eyikumkani sizinkosi nathi okanye sizikumkani ngonyana nentombi. Into ena ubunyana emveni kokuba sichatshazelwe sisono basuspendwa because uThixo wamphefumlela umuntu wahlala umuntu enoThixo ngaphakathi. Yiyo ngumoya kaThixo kwasendalweni othe empower umuntu enze ezinto uThixo azenzayo ezulwini but zenziwa apha emhlabeni. Umuntu ke wachuza phakathi kwezinto ku-Deuteronomy 30 wakhetha kweli cala. Noba ngu-Efa, it is immaterial. Ngidla ngokuthi ke ayingo-Efa real indoda. No. Because nguye owanikwa instructions directly. Yiyo le nto nakwi-punishment kuthiwa u-Efa nje noko just 9 months webulaleka. Ikhona enye into? See? Ngaphandle kobutshaba obubukhoyo phakathi ozaba khona phakathi kwakhe nentoni nenyoka. Indoda yona kuthiwa yiyo ewutshintshileyo umhlaba nge-disobedience. Umhlaba nje ma unjenje unembalela, unezifo, unenkunzana, unamakhakha onke indoda. But uyawuvukubila kwayo and other ways. Uyabava abantu bathi hayi samoshwa ngulo Efa. Samoshwa indoda. Yiyo le nto nangoku indoda uba ngawa ayimisanga ntloko kwayo imisa ingqondo yenjenje uyachitheka umsi. Umfazi akamchithi nantsika. Uyafundiswa. I-responsibility kabantu yendoda yokufundisa usapho lwayo. Kuthiwa uyintloko yekhaya. Indoda yona intloko yayo ngubani? Yesu. Hayi sanumhlonipha ewe nguThixo kodwa ke asithethi ngoThixo the creator God. Sithetha ngoYesu kuba igunya linikwe yena. La yonke into likuYesu igunya. So nguye inhloko yebandla, nguye inhloko yayonke into edalweyo. Ngoba ithi lento uzidalelwe yena. That's the kind of person esemenza inkosi yethu. That's the kind of person onamandla esinowasebenzisa. Onamandla othi xa sisebugxwayibeni bokuba siphelelwe ngawo sicele yena. Into enayo yena wenza le nto uba you don't glorify yourself kuba unamandla. Kufuneka icredit uyisekuThixo. Yiyo le nto asifundisa into uba masithi bawo. Into enaxhomeka ukuba uyaqualifya na ukuthi bawo kuThixo. That's what we need to know. Do we qualify to say kuThixo bawo? He qualifies. Usifundisa into uba siqualifye. Ngoba umuntu nabapha balandela uYesu ukuba ngaba batsalwa ngakuThixo. Umuntu xa iza kuThixo utsalwa ngubani? uThixo. Iplani yakhe umuntu makasokebuyela ekhaya, umuntu makese.
athi agqiba umtsala amfumane amnikele unyana amgcine. Yiyo le nto ethi kuJohn 17 obundinike bona ndibagcinile except ke lo mnyeke wentshabalalo. Kungenjalo usathembisa nangokuphambi kobahambi into yoba akho mntu uzakuthatha umntu kuYesu, nomtyholi akanomthatha umntu kuYesu, ukuvuma komntu ngenxa yala free choice i-inbuilt, avume athathwe ngumtyholi kuYesu. But uba ngaba uzinikele kuYesu, submit njengoMaria, akazuphoncuka kuYesu. I-problems ke sibone ezinbuniwe behlabathi, sirhalele bona uthi kwenye indawo omnye umntu olikholwa athi ingxaki yam inye into yoba amakholwa lamagintsa or whatever you call them, loo nto kodwa abantu abanxakileyo ubabona bephumelele. So ndakhumbula sikhula, ewe silapha kowandana balisebandla noma apha noma kwezi ndawo ndihamba kuzo, ethi hayi utata ubani kho izityebi zapha emakhaya ke ezingazange ziye esikolweni tu, umntu anogqitha nonke apha sisityebi saziwayo apha. Ngela xesha ke lezo zityebi ke sasikhula kuzo sasithi xa sinoqulikana ntoni, tonsils, kuthiwa masiye zabhobeni, uzabhobeni uthi qulikana yakwaba nenkomo obani nobani omnye umalume walo nkosikazi. And then uphuma kwethu apha ke ngoku sigoduka asijonge nangemva, funa ungajonge emva. Bathi ke la genge sasikhula nayo pha, khona umfana bendimkhumbuza ngenye imini ntwana uswelekile kwezi COVID. Ndithi uyakhumbula usithi wena ubani ongusisi wakhe nomnye usisi nomnye ubhuti basezindaweni, we were doing standard 1, uthi kwabo sawubulawa ngabantwana. Usisi bani into ethile, ubhuti bani into ethile, ubhuti bani into ethile, usisi bani into ethile. Hayi asinolungu basifunde sonke, sawubulawa ngabantwana. The guy was right. Lesson 1. Oh, 2. Ndiyambuza ngosingamadoda amadala sesinabazulwana. Ndithi usayikhumbula loo nto? Athi mandibele. Soba sasikhumbuza zona. Uyazazi. Noyilibala. Watsho akaya esikolweni tu, waphuma kwabo 2, 3. Ngenxa yokuthi bawubulawa ngabantu. There's that mentality. Uqonda into yoba ngeke sibe sentweni enye. Abanye abadikwa yile nto mhlawumbi udala esetshetshi makaphume aye kwezinye indawo, ngoba apha etshetshi mhlawumbi omnye ndike ndadibana naloo nto phaa kulaa phepha ndisuka kuyo, kuthiwa ubani kwacaca uba akadake befumana ubushumayeli akade angeniswe, waphuma ke wabheka enantsikeni erhabe. It was not long before anikwe nyhani atsho ngumshumayeli. Kwaloo nto abantu ba-adventurous, umntu asuke kule ndawo akuyo ngenxa yoba akananto ngaphakathi, ngenxa yoba akho nto ayifundileyo. Wamkele wenza ezikhridi kube sawubekwa izandla, emva koko forgets uba ithini isivumo sakhe, akaba kuso yena, ayiqonde into yoba uYesu uzele thina. Zonke izinto zimehleleyo, ukuhamba nzima, ukusokola, le nto ithi iBhayibhile wafumana ubunzima. Khona enye indlela yokuexpressa loo nto, wafumana ubunzima. Akho mntu ukhawuleza ayiqonde le nto efuyithetha nesiXhosa. Yonke indlela yakhe yintsokolo, yi-opposition. uDawudi ufike emnqamlezweni, kodwa wema ngenxa yoba uthembele enyanisweni kayise, uba uyise akanamthumela endaweni ezamlahla amshiye. Uyamazi uba uyise ukuye
amazwi kayise akuye until ke sifikelele kuloo nto yoku-understanda into yoba uYesu kuthi atsho asebenze la mazwi athi ndakuba nawe. Akuba nawe nje uThixo njengomtrinity, uThixo wonke usithanda sonke. Umntwana akafuni sihlale ekulahlekeni. Usithanda sonke, akho mntu angamthandiyo. Yile nto bade bathi uThixo umthanda umoni njengelungisa. Abanye bade bathi ngaphezu kwelungisa. Bayafakela mos. Ngoba uthando lukaThixo lufana kumuntu wonke. But he is pleased into yoba ungafeli kule ndawo kuyo. Ufuna ufe ukuye. Yiyo le nto eqhekeza udonga oluphakathi kwabantu kuthiwa zintlanga abangengonyana baka-Abraham. Waluqhekeza uYesu. Into azoyenza ngoku kukuthi go beyond aba bantu. Uthi kuqala xa uYesu efika athi xa ethuma abalandeli bakhe athi ningayi kwindlela yentlanga, because it was not the time in terms of the plan of God. It was not the time because bazangeva aba bantu, kodwa aba besebehambe nabo umgama inzala kaAbraham imbonile yawabona amandla akhe. Kwade kwakho ithuba ekuthiwa la majiphu niwabonayo ndithi sitsho bashumayeli yamathi asobe ndiphinde niwabona. Nyani ke zandiphinde wabawabona bahlwa zinyoka, but azothi umuntu ngoku sele esengqondweni angalifuni uncedo. Simple thing, just jonga phaa phezulu emthini kwinyoka yobhedu. Bafa abantu inyoka yobhedu khona. Because abantu abananto iconnecta noThixo. Kodwa bathi singabantwana bakaThixo. Don't uzimfamekise. Abadlanga ngayithandi ke abantu endishumayela kubo. Ngithi uzimfamekise ukuthi ungumntana kaThixo ungakangolomnyama. You are not a child of God. You are umuntu creator. I mean, you creation kaThixo. Hlelo ngumuntu kaThixo. Awungomntwana. Uba ngabe uyayifunda iBhayibhile kakuhle iyakuxelela into uba uyaqualifya. Nantsi into esiyifunayo ke. And siqualify zininzi indlela. We expressa kakhulu kakuhle uJohn throughout his book. Into umuthini uzibe ngumntwana kaThixo. Masifune loo nto ke. Yiyo ke le nto ibisithi ke kuMatthew 6 verse 33. Masifune ubukumkani bukaThixo okanye amazwi okuqala. Zonke ezinye izinto esizicelayo kuThixo zakwengezelelwa. Our concerns, our worries, zonke ezo zinto zizawuthini, but masifune ubukumkani. Ngoba uYesu unyana kaThixo uze emhlabeni ngenxa yethu, wehle ezulwini ngenxa yethu. Is ready to help us out of our difficulties. But akuncedi into besilile sithi Thixo ncede susolu ntoni laa nto la pain uPawulo sethetha ngayo uthi ulamveli ususa le mveli. Xa into endiyicelayo ususa le mveli elaa mveli alichazeke. Don't worry about that, because my grace is sufficient for you. And indawo yokuqala uba weak kwakho kokwana isebenzayo le nto yam ngawe. Funeka besengqingeni nangoku xa usileha apho sikhumbula necawiso, because akho nto khumbule nje uba hey kudala ndaqewile ecaweni. Ukhumbula umama kho mhlawumbi ube kudyarhe kusecaweni. Yho kudala uye ngelo xesha xa kusileha. Uthixo akabuzi ke uba uvelaphi. Xa iqonda ukuze nyani uzazisombulula into zakho. Awusombulula uphinde kuthini ulibale. Ndithengisa uYesu uthi yavala ke chapter 15 incwadi yokuqala yamanantsika ndizoyifunda samnika ba nifunde. Chapter
6 incwadi yokuqala yamakorinte sahluko seshumi enesihlanu ezavesi yokuqala, especially the first 5 verses. Isummarize imission kaYesu. Athi uPaulos, ndanishumayeza bantu baseKorinte. Ngiqonda ukuthi eKorinte yaba nengxaki apha ebuKristwini. Baninzi izinto. Bazibiza ngamagama. Nangoku kunecawe ezininzi zibizwa ngamagama abantu. Kwicawe ezibizwa ngamagama abantu. You see? Yazi noma sibhetele nathina sizibiza so asibhetelanga nathi. Into nawe sibhetele ngohlobo loba sicima sibhetele. Kuba ke sithiwa ngosixhaphayo okanye amaziyoni bazibiza. Abanye ke bazibiza iqhaza ngamagama. Mhlawumbe ke sibizwe ngabantu ababalandelayo ngamagama. Kodwa ayicala kabani. Bathi ubana utshona uqala i-controversies because bekukutata. Konke ezinye icawe ezinotata. So utata angabikho. Alinophinde kuthiwe utata ncam. Abanye bazawukhula bengangamazi nalo tata. Into ayithethayo kuPaulos uthi le vangeli ndanika yona nayamkela. Ivangeli kaYesu Kristu owachazwa kwangoko. Yenzeka yonke into eyayichaziwe eziprofethweni. Wafika. Wathwala ubunzima. Wabulawa. He died. Wathini? Wangcwatywa. Those were public occurrences. Abengcwatyiwe. Wavuka. Wona ke ufuna ukholo ke ngoku. Uba wavuka noba wabiwa ngamantombi. Wabuka ngabalandeli. Emva kweentsuku ezintathu ngokwezibhalo. Itsho le ndawo ndinike yona. Wavuka wanyukela ezulwini. Uhleli ngasekunene kayise. It was prophesied. So yonke into uyayisummarize uba ukholo lwenu is not based kwi-fantasies. It's based on facts. Unozifumana ke ezo nto kwi-Buddhism. Unozifumana nakweyiphi kwezi religions zininzi. You see? Ngoba le yeyobukumkani. That's the bottom line. Lesikuyo bubukumkani esibufunayo. Bubukumkani, ukumkani ufikile, wathi restore. Ukumkani uxelile, wathi lonke igunya linikwe mna. Phezulu naphi nasemhlabeni. Iyazilawula nengelosi. Njengoba thina sicima yona nto ibalulekileyo nje ingelosi. Hayi ibalulekile ngoba zizithunywa zikaThixo. But ayibalulekanga ngaphezu konyana. So unyana zithi kubomi bethu. Kuyekona kube kwimbeko. Usuku. Namandla ngokude nokunaphakade. Amen.